سألوا إذا لم يعلموا. Aytmaten d yessetmatin, asentel n wass-a, Ṛebbi-nneɣ yiwen. Ma yella lɛebd yessen Ṛebbi subḥanu, atan ur s-yeɛriq ara ubrid. Yessen abrid n sslama, ur tekki ndama. Ma yella amdan ur yessin ara abrid ara t-yessiwḍen ɣer Sidi Ṛebbi, wagi ilaq ad yaggad, u ad yeḥzen. Yesɛa lxuf, yesɛa leḥzen. Walakin win yumnen s Ṛebbi, yessen Ṛebbi, itbeɛ abrid i d-yenǧer Ṛebbi subḥanu, ur ittaggad, ur iḥezzen, ama di ddunit, ama di laxert. Daɣ Ṛebbi subḥanu mi d-yenna: "إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا." Lmeɛna-yas bnadem ad d-yini umneɣ s Ṛebbi seg wul yeṣfan zeddigen, walakin ilaq ad t-issetbeɛ lxedma, lefɛayel. Ama d ṭṭaɛa Ṛebbi, d taẓallit, ama d Remḍan, ama d leɛcur, ama d lḥiǧ, ama d lfiɛl, d lxedma n lxir, ad ibɛed bnadem i leḥram, ad ibɛed bnadem i lbaṭel, ayen akk yeɛni ara iḍurren liman-is ilaq ad ibɛed fell-as. Walakin ma yella yumen s Ṛebbi, yerna yetbeɛ abrid i s-d-yenǧer Ṛebbi, wagi ur ittaggad, ur iḥezzen, ama di ddunit, ama di laxert.